Ndai hpung hpe, ndai Madu Yesu Hkristu hta ap ga, grai n gap shi yang ngai hku na mungga ndai chyum daw langai mi hpe hti na nngai. Mahte laika daw kaba 7 daw kaji 13 kaw na 14. Dai gyip ai chyinghka hku shang wa mu, kaning rai nme law, hten bya ai de hkrang ai lam gaw dam lata rai, maden nga ai rai nna, dai hta shang mat wa ai ni law la ma ai. Asak hkrung ai de hkrang ai chyinghka chyawm gaw, gyip nga ai hte, de a lam gyip gyeng nga ai rai nna, dai hpe mu tam ai ni n law ma ai. Ngai wora ashe Myen hku na ma yaw, ngai. ရှင်မဿဲခရစ်ဝင်ကျမ်း အခန်းကြီး 7 အခန်းငယ် 13၊ 14။ ကျဉ်းသောတံခါးကို ဝင်ကြလော့။ ပျက်စီးခြင်းသို့ ရောက်သော တံခါးကို ဝင်ကြလော့။ ပျက်စီးခြင်းသို့ ရောက်သောလမ်းနှင့် တံခါးသည် ကျယ်ဝန်းသည်ဖြစ်၍၊ ဝင်သောသူတို့သည် များကြ၏။ အသက်ရှင်သို့ ရောက်သောလမ်းနှင့် တံခါးသည် အလွန်ကျဉ်းမြောင်းသည်ဖြစ်၍၊ တွေ့ဝင်သောသူတို့သည် နည်းကြ၏။ Chyeju kaba sai, ndai gaw ngai mung prat tup ga kaw sha hkawm lai wa le i, shaning mali shaning ram ting ga kaw sha hkawm lai wa ai, ndai mungga ngu ai hka hta hkawm shun ai, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hku re, ndai hpung hpe Karai Kasang lata hta ap ga i, rau myit mang langai hte sha Karai Kasang lata hta ap ga. Sumsing lamu na tsaw htum ai Karai Wa e, chyeju shakawn ai. Bat mi tup na sak hkrung hkawm sa lam mahkra mung Madu Karai Wa, chyeju shingyip hta e sak hkrung hkawm sa lu ga ai. Sa sa lu, na na lu, myi hpaw lu, shamu shamawt lu, hkam jan lu, hkaw hkang atsam rai, mahkra mung Madu Karai Wa, jaw ya shaman ya chyeju hta e hkam la lu ga ai. Shi shadang sha ni tsun shut, shaga shut, myit mang shut, galaw shut ai, gun hpai shut ai, mara ni yawng mahkra hpe Madu Karai Wa, raw hkaw seng yang kau jaw rit. Mana na htat la nsin mung ngwi pyaw hte sha yup shingpyi na, tawn lai lu saga. Dai ni Madu Yesu Hkristu hpe, si du hpe awng dang chyoi pra laman ninghtoi hta ngwi pyaw hte sha sak hkrung hkawm sa lu ga, chyeju shakawn ai. Madu Karai Wa e, dai ni Madu Karai Wa nawku lamang, Madu Karai Wa man hta e kyu hpyi sit shang na rai nga ga ai, daw jau na sit shang na rai nga ga ai, Madu Karai Wa kashu kasha yawng mahkra ntsa, Madu Karai Wa shaman chyeju jaw rit. Ndai nawku lamang hta e woi awn mat wa na ni yawng a ntsa Madu Karai Wa shaman chyeju jaw rit. Grau na ya ndai mungga hpe ganden ya na shara ntsa mung Madu Karai Wa, n-gup n-gau nyap hpan chyi machye machyang Madu Karai Wa shapring tsup ya rit, shaman ya rit. Ndai nawku lamang hpe jahten sharun maw man ai ni yawng a ntsa Madu Karai Wa yeng seng kabai kau ya rit. Nnan hpang ga ngut kre kaw du hkra Madu Karai Wa woi sa rit. Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta e ndai nawku hpung lamang hpe ap ga ai, tsaw htum ai Karai Madu anhte Wa e. Amen. Ya, ndai ten hta anhte hpung woi sara hku na ndai nawku hpung shawa ni hpe hkalum la na ten re ai, sara hpe saw shasin ai hku. Tsawra sagu hpung masha ni yawng hpe, Madu Yesu hta kabu gara Karai Kasang hpe rau sha nawku daw jau hpawng hta talang bai kabu gara hkap tau hkalum la nga nngai hku re. Karai Kasang a mungga hta ging dan ai gaw Karai Kasang chyu sha re. Shakawn Kungdawn laika kaw, hkawt yawng hti wa shaloi, Shingran laika htum du hkra hti wa shaloi, nga yawng nga pra mahkra hpe asak hkrung hkrung tu matu mahkra, mungkan ga kaw na anhte htang kaba ai, arawng aya lu ai kaw na hkawt hkyik hkam ai mahkra, nga manga mahkra hpe Karai Kasang gaw hpan tawn da nna, dai mahkra gaw shi a myit ra ai hte maren shi hpan da ai re, nga ai hta, hpa baw lama da nga yang, hpung shingkang arawng sadang hte hpung dagu lu la na ging dan nga ai gaw Karai Kasang chyu sha re. Dai re majaw anhte Bat mi tup hta anhte na focus, anhte a bandung, anhte hkawm sa lam hta anhte ja gumhpraw tam ai. Myit mang ai lam hta hkawm sa ai, galaw sa ai mahkra gaw, Karai a matu hkawm sa mung rai na saga ai hta, grau na ahkyak dik ai gaw, Karai Kasang a mungga hta rawng ai hte maren, anhte mahkra gaw, hkrung mahkrung mahkra gaw, Madu hta shamu shamawt nga ni rai nga ga ai. In him we move nga rawng ai. Dai rai nme, Karai Kasang a ahkaw ahkang chyeju n nga yang, anhte ja gumhpraw mung n lu tam ai. Kashu kasha mung n lu bau maga ai. Magam bungli mung n lu galaw ai. Ndai zawn galaw lu ai lam mahkra gaw Karai Kasang gaw shi a hpung shingkang a matu, shi a arawng a matu, tawn da ai re majaw, ya kalang mi hpe, anhte hpe chyeju ahkaw ahkang ahkying aten mahkra hpe jaw nna anhte hpe shaman ai Karai Kasang hpe, shi a myi man hpe azi mada let, shi hpe nawku ga, ahkying aten kadun sha re, anhte Karai a mungga hpe madat la nna, Karai Kasang hpe jawm shakawn kungdawn nna, lata sharawt ai ni sharawt nna, myit masin lata sharawt ai ni sharawt nna, Karai Kasang hpe chyeju dum ai hte kyu hpyi ga hkaw ga si hta shang lawm nna, shada da mahku mara kanawn mazum nna anhte nawku daw jau sa wa nna, bat mi tup na matu na la mungga hte maren anhte tatut tinang a man ang ai sak hkrung lam hta, tatut hkrang shala daw jau nna anhte Karai a arawng hpe shatan shadawng sa wa ga, ngu nna mung saw shaga mayu hku re. Dai ni anhte kanu ni nawku hpung hta ra ai lam ni hta jai lang na matu, fundraise galaw lam mung galaw na hkyen nga ma ai. Malu masha hpe dut na mung ja gumhpraw tam ai hta grau na, anhte nawku hpung kaw ra ai sasana ni seng ai, ndai nawku hpung kaw punghkum mari ra zawn re ai ni, daw jau ra gai nga ai. Hta anhte shang lawm daw jau sa wa ga ngu mayu ai. Bai na ngai hku na gaw n tsun mayu ai. Anhte hpung woi hpung tau ni, grau na hpung up hpung sara ngu ni mung, myi lahkawng sha tu ai, lagaw lahkawng sha tu ai, lata mung ndai lahkawng sha re ai, anhte. Rai majaw, hpung masha shagu gaw, Hkristu a daw shan, hkum shan re ai majaw, Hkristu a hkum ngu ai nawku hpung kata na hpung masha htinggaw nkau mi hta machyi makaw ai ni nga na re, myit daw myit hten ai ni nga na re. Anhte kyu hpyi ai Karai Kasang gaw anhte a shingbyi lunghkrung asak a shadaw shangang ai shara, shingbyi lunghkrung nga da shaloi, nang ngai dai wa a shingbyi lunghkrung tai ya ga ngu mayu ai. Dai marai langai ngai kyu hpyi ai nsen hpe anhte madat ya ga ngu mayu ai. Karai Kasang chyu sha kyu hpyi ai nsen hpe madat ai shaloi, anhte hku na madat ya re majaw, anhte hpawng kata hta, anhte n mai, anhte n lu shang ai shara, law law nga na re i. Langai mi hte langai anhte man ang ai shara hta, Karai Kasang a Wenyi shadut ai hta hkan nna, daw jau sa wa ga. I, hpung kaw na kadai matsun yang she, matsan ai n re, matsun ai n re, anhte Hkristu a hkum hta langai hta n chyi mu hkrum yang, langai hta n chyi mu hkrum yang gaw, machyi mu hkrum ai re majaw, anhte man ang ai shara gaw, daw jau sa wa ga, ngu mayu ai. Karai hpe tsawra ai hte daw jau ai lam hta mung, anhte matut na, tatut man ang ai hta law sa wa let, daw jau sa wa ga, ngu mayu hku re, yawng hpe Karai wa shaman ya u ga. Chyeju kaba ai, anhte hpe, hpung woi hte, anhte hpe tingnyang up hku na mung, anhte hpe mungga hku n-gun jaw ai sara ni hpe mung Karai Kasang shaman ya u ga. Ya gaw, anhte nawku hpawng sa shaloi, Karai Kasang hpe n-gup n-gau hte ma, mahkawn shakawn na matu sa re majaw, anhte mahkawn shakawn sa wa ga. Ngai Chyum daw lahkawng hpe bai hti mayu ai, Shingran laika daw kaba 19 daw ji 4 kaw na 5, shaloi dai salang hkum mali hte dai dusat amyu mali hte gaw dingnyawm dagup nna, tingnyang hta dung nga ai Karai Kasang hpe nawku let, Amen, Haleluya, nga ma ai. Bai dai tingnyang kaw na nsen pru ai gaw, Karai Kasang a shangun ma ni ngu ai, shi hpe hkrit kamyin ai kaji kaba yawng hte e, anhte a Karai Kasang hpe shakawn kungdawn mu law, nga nna tsun ai i. Ya ahkying ten hta e, DFW kaw na hpung masha ni sha n re ai, sumsing mungdan kaw mung, dusat mali i, Karai Kasang na shawng kaw lu sap ai gaw, lamu kasa kaw mung grai yawm ai mali nga ai, dai na salang hkum mali, Karai Kasang hpe, Amen, Haleluya, dai majaw anhte mahkra sap let, anhte ndai mahkawn hpe shakawn sa wa ga, dai Karai Kasang a hpung shingkang gaw, a htum a nga u ga law, anhte ndai mahkawn hpe anhte tahpawk dum let yawng rawt sap let, anhte a htum nga u ga law, ngu mahkawn hpe anhte shakawn sa wa ga. Jahpaw jau jau hta daw jau na, shana ningsin ten nawku na, shani jan ting tim nang hpe shagrau nga na, shata shagan ni, shata shagan ni shakawn nga na, Panglai hkaleng ni garu nga na, lungrawng lungpu ni nang hpe sha-ang nga na, nang gaw chyoi pra ai Karai, nang gaw chyoi pra ai Karai, nang gaw grau htum ai Karai, nang gaw tsaw dik ai Karai. A htum nga u ga, a htum nga u ga, nang gaw a htum nga u ga, nang hpe sha ngai hkam, grau htum nga u ga, grau htum nga u ga, nang gaw grau htum nga u ga. I believe in you. Oh, I believe in you. Oh, anhte nang kaw na mai shakawn mahkawn sa wa ga. Jahpaw jau jau hta daw jau na, shana ningsin de nawku na, shani jan chingtim nang hpe shagrau nga na, shata shagan ni shakawn nga na, panglai hkaleng ni garu nga na, lungrawng lungpu ni nang hpe sha-ang nga na, nang gaw chyoi pra ai Karai, nang gaw grau htum ai Karai, nang gaw tsaw dik ai Karai. A htum nga u ga, a htum nga u ga, a htum nga u ga, nang gaw a htum nga u ga, nang hpe sha ngai hkam, grau htum nga u ga, grau htum nga u ga, nang gaw grau htum nga u ga. I believe in you. A htum nga u ga, a htum nga u ga, a htum nga u ga, nang gaw a htum nga u ga. I believe in you. Grau htum nga u ga, grau htum nga u ga, nang gaw grau htum nga u ga. I believe in you. Anhte ni, anhte tsaw htum ai Karai Kasang hpe, Haleluya shakawn na nga ai mahkawn hte bai, jawm shakawn sa wa ga law. Yehowa gaw nye a lu hkrung rai nga, Yehowa gaw nye a shingbi shara, nye a n-gun, nye a lam jinam rai nga. Lai sai ten yawng shi a chyeju hpring nga, du na ten mung shi lata hta rai nga, myit ru myit sang na lam ngai hta hpang nga. Si ai hkaraw a shingnim npu hta, ngai hkawm sa wa rai tim n hkrit ra. Na a mungga nhtoi nye prat ting hpe lam woi ya. Haleluya, ngai shakawn nga na, Haleluya, ngai kungdawn nga na, na mying ningsang chyoi pra a htum nga. Hkawhkam ni a hkawhkam mung nan rai nga, Hpara ni a man e ngai shakawn na, na hpung shingkang dut grin nga u ga. Oh, haleluya. Yehowa gaw nye a lunghkrung rai nga, Yehowa gaw nye a shingli shara, nye a n-gun, nye a langji nan rai nga. Lai sai ten yawng shi a chyeju hpring nga, du na ten mung shi lata hta rai nga, myit ru myit sam na lam ngai hta hpang nga. Si ai hkaraw a shingni npu hta, ngai hkawm sa wa rai tim n hkrit ra. Na a mungga nhtoi nye pra ting hpe lam woi ya. Haleluya, ngai shakawn nga na, Haleluya, ngai kungdawn nga na, na mying ningsang chyoi pra a htum nga. Hkawhkam ni a hkawhkam mung na rai nga, Hpara ni a man e ngai shakawn na, na hpung shingkang tut gring nga u ga. Oh, haleluya, haleluya, ngai shakawn nga na, haleluya, ngai kungdawn nga na, na mying ningsang chyoi pra a htum nga. Hkawhkam ni a hkawhkam mung na rai nga, Hpara ni a man e ngai shakawn na, na mying ningsang tut gring nga u ga. Oh, haleluya. As we sing the next song, I pray that we all feel this in our hearts and praise the Lord with everything that we have. Jesus, set my heart on fire till you're all I want, till you're everything. Jesus, set my heart on fire till you're all I want, till you're everything. My life is the altar. My song will be the sacrifice. So let it rise higher, till you alone are glorified. My life is the altar. My song will be the sacrifice. My life is altar. So let it rise higher, till you alone are glorified. Jesus, set my heart on fire, till you're all I want, till you're everything. Jesus, set my heart on fire, till you're all I want, till you're So let it rise higher, till you alone are glorified. My life is altar. My life is the altar. My song will be the sacrifice. So let it rise higher, till you alone are glorified. O Lord, Heavenly Father, we come before you with our humble hearts. We lay down our struggles, our joys, our burdens at your feet. Help us to come here not just as we came, but changed with our hearts fully surrendered to you. I pray that may you continue to encounter us with your love and grace in all our areas of our lives, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Be glorified, be glorified, be glorified, be glorified. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Be glorified. Jesus, set my heart on fire. To your home I want, to your everything. Jesus, set my heart on fire. To your all I want, to your everything. Karai Kasang wa anhte kyu hpyi ai, dai ni anhte a salum ni hpe, na a wan hpe jahkru ya rit. Anhte a hkumhkrang ni nang byin wa na matu, Madu Yesu hte bung wa na matu, dai ni anhte a kata kaw na chyoi pra ai Wenyi, Karai Kasang a wan anhte hpe shating sharai let, shabyeng let Karai Kasang wa, dai ni na a tingnyang man hta e, anhte myit masin hkungga mahkra de anhte du sa wa ai, anhte a shakawn nsen ni hpe hka ga majaw chyeju dum ai, matut na nang hpe anhte mungga hku nawku na akyu hpyi ai hku, alu hta la ai hku, bai na anhte Sunday school sharin ai hku, ma ni, ma kaba ni, kanu wa ni, asak kaba ni, anhte mahkra dai ni nawku ai shaloi, sai chye wa ai, n bung ai, na a mungga ni hpe lu la let, myit masin nnan de, ndai shara kaw na bra lu na hku hkang jaw rit, na a shaman chyeju hte Kahpu kawa Laha Brang Madu majaw ngai kaw na woi awn hti mat na re ai. Anhte ni rau sha Chyum laika hti hku na n-gun atsam wan la ga. 90 lang na Shakawn Kungdawn laika 1 kaw na 17 du hkra rai na re ai. 90 lang na Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 90, 1 kaw na 17 du hkra, anhte ni mu ra yang rau jawm hti ga. Madu e, nang gaw ji woi ni a lakhtak kaw nna, anhte a anga nga shara rai nga ndai. Bum ni hpe grai n shangai nna, mungkan ga hte dinghta aga hpe grai n shapat yang, nang gaw chyi nma pri npra kaw nna Karai Wa rai nga ndai. Nang gaw mungkan masha hpe ga nhpu de shabai dat nna, shinggyim masha ni e wa masu, nga nna tsun na ndai. Rai sa, na a man e shani hkying mi gaw mani na lai wa sai nhtoi hte shana na ladaw zawn rai nga ai. Nang shanhte hpe shayawng dat ma ai, shanhte gaw yup pyaw ai zawn rai nga ma ai, shanhte jahpawt e tsingdu zawn tu nga ma ai. Dai gaw jahpawt e pu nga nna lagra nga ai, shana e dan kau hkrum nna nyip mat nga ai. Kaja wa na a masin pawt ai hte anhte tsam mat na nna, na a myit kahtet ai hte hkrit gari ai hkrum ga ai. Nang gaw anhte a yubak hpe na a man e tawn da ndai. N dum shami re ai mara hpe pyi na myi man a nhtoi hta shadan da nu ai. Na a n-yun bu ai hte anhte a nhtoi nlang mat ma ai. Anhte a shaning ni madai nga let shalai dat gaw ai. Anhte a aprat a nhtoi ni 70 ning rai nga ai, kalang lang n-gun ja ai majaw, 80 ning du rai timung, de a gumrawng shara gaw amu hte yawn hkyen ai hkrai rai nga ai. Dai gaw alawan lai wa nna, anhte pyen mat nga ai. Na a ja la ai pawt singdawng ai hte hkrit mai ai n-yun bu ai hpe kadai wa chye lu na rai nga a ta? Anhte gaw myit hpaji lu la hkra, anhte a nhtoi chye hti lu na sharin ya mi. Yehowa e, wa rit, gade na hkra na a ali ama ni hpe shangwi shapyaw ya mu. Jahpawt e na a chyeju hte anhte hpe jahkru ya mi. Shaloi anhte prat tup awng nga nna kabu nga na ga ai. Nang anhte hpe nni nkri jahkrum ai nhtoi hte, ru tsang ai shaning anhte hpe madun ai hte maren, anhte hpe kabu shangun ya mi. Na a magam amu, na a ali ama ni hpe, na a hpung shingkang shanhte a kashu kasha ni hpe madun ya mu. Anhte a Madu Karai Kasang shawng myit gaw anhte a ntsa e anga nga u ga, anhte a lata a amu bungli anhte a matu shangang ya mi. Rai sa, anhte a lata amu bungli shakang ya mi law. Hti mu wa yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga. Matut na alu akyu hpyi sa wa ga. Sorry, alu shawng hta la ga, alu nta sa ngai kalang la akyu hpyi bang wa nga. Chyeju Madu mying ningsang, Wa Karai Kasang e, nang Madu mying ningsang htani htana grin kau nga ga law. Wa Karai Kasang e, nang Madu chyu sha chyahtum chyalai asak hkrung ai Karai Kasang, yawng mayawng shinggyim masha mahkra nang Madu hpe lahpu hpu di nna nawku daw jau ai karing ai Karai Kasang, nang Madu chyu sha rai nga ga law. Wa Karai Kasang e, anhte ni hpa gumrawng shara n nga ga ai, nang Madu jaw ya ai htani htana asak sha anhte ni hkam la lu sai rai nna, dai sha anhte ni nang gumrawng lu nga ga ai. Wa Karai Kasang e, anhte ni a shapyit tawt lai mara, yubak mara mahkra hpe mung, nang Madu yu hkawk rang seng kau ya sai majaw mung chyeju dum ai re. Wa Karai Kasang e, dai ni dun ra ai hkying ten mahkra hta mung, Wa Karai Kasang e, nang Madu a chyeju hpe shakawn chye ni, kashu kasha ni langai hkrai rai u ga, nang Madu lawm ai bau si makawp maga ya rit. Chyeju Madu Wa Karai Kasang e, dai ni nang Madu jaw ya ai n-gun atsam hte, anhte ni hkam la lu ai ja gumhpraw alu ni hpe Wa Karai Kasang e, ning rai na, tsawra myit kaba hte nang Madu hpe sak jaw ap nawng ga nga ga ai, Wa Karai Kasang e, ndai alu hpe sak jaw na ap nawng wa ai kashu kasha ni langai hkrai a amu magam bungli langai hkrai a ntsa hta mung, nang Madu kaw na mauhpa grau na shaman chyeju, gan ga ai shaman chyeju hkam la lu ga, Wa Karai Kasang e, nkau mi ning rai na, nawku jawng de n lu du nna e, ning rai na bungli shakut shaja hkawm nga ni law law rai nga ga ai, Wa Karai Kasang e, dai ni hpe mung myit dum kyu hpyi ga ai, lai wa sai hkying ten hta e, Wa Karai Kasang e, nang Madu hpe kaja wa nan du sa ai masha ni mahkra hte ning rai na ndai masat da ai nawku htingra hta e sa du let, kabu gara nawku daw jau lu na matu shanhte hpe n-gun atsam jaw ya rit. Wa Karai Kasang e, nkau mi mawdaga gawng ai, nkau mi sushi magam bungli galaw gumhpai shaja nga ai, nkau mi jak rung magam bungli ni hpe galaw nga ai, Wa Karai Kasang e, nkau mi gaw tinang a bungli madu hku na e, tinang nan madu ai hku na e, shakut shaja nga ai kashu kasha ni nga ai, Wa Karai Kasang e, shanhte a galaw ai magam bungli ni langai hkrai a ntsa hta mung, nang Madu kaw na mauhpa shaman chyeju grau na hkam la lu ga, Wa Karai Kasang e, hta sha n-ga na, ndai nawku htinghput htingra hta e galaw nga ai magam bungli kaba hpe galaw nga ai kaw na hkawt, kaji nga ai kaw na, magam bungli hpe galaw nga ai kaw na hkawt, Wa Karai Kasang e, nang Madu mu ya nga ndai langai hkrai a ntsa hta mung, nang Madu kaw na mauhpa shaman chyeju hkam la lu ga, Wa Karai Kasang e, ramma ni ntsa hta mung, ning rai na, praise and worship hte woi awn daw jau nga ga ai, shanhte a ntsa hta mung, Wa Karai Kasang e, du na ra hkying ten hta e, ndai Dallas Fort Worth Jinghpaw Wunpawng hpe grau na woi awn zinlum lu ai, woi awn lu ai, lahpa galai lu ni, ramma ni shi shadang sha ni rai wa ga, nang Madu matut na jai lang akyu shawng ya rit, ngu na, ndai ja gumhpraw hpe dai hkye la hkrang la ngut sai Madu Yesu mying ningsang gang let akyu ra hpyi si shang ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Chyeju yawng Karai Kasang jaw ya, shi hte seng ai mung anhte jaw ga. Amen. Haleluya. Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Haleluya ngu marawn shagu AG jaw ni, fundamental extreme jawng kaw na yu ai re, rai majaw ngai dai ni Karai Kasang mungga kadun mi hte e n-gun atsam jaw mayu ai hku re, shawng nnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai, hkying ten hpe shawng nnan Karai Kasang ta hta kyu hpyi ap nawng ga. Chyeju jaw ai Karai Kasang wa, na a chyeju hta anhte ya ten jahkra asak hkrung lu ai hpe chyeju dum ai. Karai Kasang wa, dai ni jahkra anhte asak hkrung lu ai, na chyeju kaba rai nga ai. Karai Kasang wa, anhte hpe e dai ni jahkra asak hkrung shangun let, na a mungga hta e pyaw len shangun na matu mung, anhte hpe san da hkrum ai majaw chyeju kaba ai. Karai Kasang wa, dai ni anhte hpe mauhpa chyeju hte shani shagu lakawn taw nga ai, n mu lu lata hte anhte hpe bau sin makawp maga chyeju jaw lam mu ai ya taw nga ai majaw chyeju kaba ai. Dai ni shadang sha hku na, na mauhpa sumhtum mungga kadun mi hte e, rau sha n-gun tsam la wa na rai yang, Chyoi Pra Wenyi Garai anhte langai hkrai hpe chye na shangun rit, lam woi ya rit. Si du hpe awng dang ai Nazaret du wa Hkristu mying sang hta hkungga lara akyu hpyi ap nawng ai hpa Madu Yehowa Karai Kasang wa. Amen. Ngai hku na dai ni lata san ai Chyum daw gaw, anhte a asak hkrun lam hta san seng ai lam nga ra ai ngu hpe ngai hku na dai ga baw hte n-gun tsam jaw mayu hku re. Anhte Chyum laika gaw yu dat yu shaloi, Karai Kasang gaw shi hpe nawku daw jau na matu, shi hpe nawku daw jau na matu, Israela amyu sha ni hpe Egutu kaw na shaga la ai shaloi, anhte chye chyalu rai nga, Egutu ngu gaw ndai mungkan hte bung taw ai mungkan rai nga. Dai ni Karai Kasang gaw shi hpe laksan nawku daw jau na matu, Karai Kasang gaw dai mungkan hte bung ai shara kaw na shaw la ai lam hpe mu lu ai. Dai gaw Egutu kaw na shaw la ai lam anhte yawng chye chyalu rai nga ai. Loi loi hte n lu ai, grai yak hkak ai hku na shaw la ai. Dai zawn sha, dai ni anhte hpe mung Karai Kasang gaw ndai mungkan ga, myi hte mu lu ai mungkan, pyaw hpa lam ni law taw nga mungkan kaw na, Karai Kasang hpe nawku na matu, Karai Kasang hpe laksan nawku daw jau na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe san tawn da ai, anhte hpe lata tawn da ai rai nga ai. Dai rai majaw, anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw tsun ai, Hebre laika daw kaba 12 gaw tsun ai, 14 gaw, san seng ai lam n nga yang gaw, Karai Kasang hpe nawku daw jau lam, anhte dai ni galaw ai lam mahkra, kaman sha rai nga ai, kaman, shajan e kaman sha rai nga ai, Karai Kasang man hta n du ai, anhte ba hte ngun mat ai, dai ram sha rai taw nga ai, Karai Kasang man hta n gat hkrang ai ngu hpe mi, ngai hku na hkam sha lu hku re ai. Dai rai majaw, Israela amyu sha ni, ndai Egutu kaw na pru wa ai 2 ning e shata 2 jan mat wa shaloi, shanhte Karai Kasang hpe aput apai nga tsun ai, Karai Kasang hpe marawn shahtau, Karai Kasang gaw mauhpa Karai Kasang rai nga ai. Dai ni, myit na anhte mahkawn shakawn ai gaw mung, ramma ni sakse hkam ai e, Hpara ni yawng hta na, Hpara ni yawng a man hta mung ngai nang hpe shakawn na, yawng hta grau ai, chyoi pra ai Karai, dai Karai Kasang hpe anhte, shanhte dai Karai Kasang woi wa ai hkying ten, shanhte 2 ning jan wa shaloi, shanhte shan sha mayu nga na tsun ai. Dai shaloi Karai Kasang gaw shanhte hpe tsun ai, Mawshe hpe tsun ai ga rai nga, Mawshe hku na myu sha ni hpe bai tsun ai, nanhte san seng ai lam hpe shawng galaw u, nga tsun ai. Mawshe hpe Karai Kasang htet da ai ga rai nga, ndai Bu Hkawm laika daw kaba 11 kaji 18 gaw tsun ai, nanhte hkum hpe san seng mu, nga tsun ai. San seng ai ngut ai hpang she dai shan hpe lu sha shangun na nga Karai Kasang tsun ai. Dai sha ai shan gaw ye, lani mi, lahkawng ya, masum ya, bat mi sha, ne dai shata hku ye, nadi kaw na shan bat pru ai du hkra Karai Kasang jaw sha na, Karai Kasang dang di ai ngu hpe Karai Kasang gaw madun ai lam hpe mu lu ai. Dai gaw, Karai Kasang gaw mauhpa bungli galaw rai nga. Dai ni dai zawn, anhte a asak hkrun lam hta mung, dai ni anhte langai hkrai gaw, anhte pandung ngu nga, anhte langai hkrai shinggyim masha ngu tai wa sai, anhte chye myit wa sai kaw na gaw, yawng gaw, anhte langai hkrai, anhte a myit mada da lam nga, anhte a pandung nga, rai majaw, dai pandung gaw du hkra kagat lu ai ni rai lu na matu mung, ngai hku na kyu hpyi hku re, ngai anhte hpung masha ni yawng, anhte dinghku dum nta masha ni, anhte yawng mung dai pandung ngu ai, anhte myit mada da ai lam, anhte ni dai gaw lu du na matu gaw, Karai Kasang hta grai ahkyak ai ngu lam hpe ngai hku na hkam sha lu hku re. Karai Kasang hpe n kam ai ni mung dai ni mungkan hta e grai nga mu nga mai, grai sut su e, anhte hta htam latsa htam hkying hku lu su ni mung nga ai, rai timung, ndai 73 lang na shakawn kungdawn, shakawn kungdawn sara wa tsun ai e, ndai n kamsham ai ni a sutgan nga mu nga mai lam hpe shi yu yang e, Karai Kasang hpe shi loi mi put mayu wa ai, rai timung, Karai Kasang a san seng ai shara gaw shi bai du wa shaloi, dai ni a hpe gaw Karai Kasang e, shanhte hpe e, hpang jahtum ai shanhte gaw matsan shayan rai taw nga. Dai gaw tsun ai e, shakawn kungdawn sara wa tsun ai, Karai Kasang a san seng ai shara gaw du wa shaloi da, shi dai hpe mu ai, nga tsun ai. Rai majaw, dai hpang jahtum ai gaw, dai ni gaw, anhte myit mada shara n nga mat ai hpa rai nga ai. Rai majaw, ngai hku na dai ni Karai Kasang ndai chyum mungga langai mi hpe hti na, 30, anhte galoi mung na taw chyalu chyum daw rai nga ai, 34 nang na shakawn daw 4 hta e, Yehowa hta sharawng awng nga nna, na a myit hpyi ai hku shi nang hpe jaw na ndai. Dai gaw Kolose laika daw kaba 4 kaji 2 kaw, ma kalang bai hti mayu ai. Kolose laika daw kaba 4 kaji 2 hta e, akyu hpyi ai hta shakut sharang ai, shakut sharang rai nga mu, dai hta e maja nga let shakawn kungdawn nga mu. Madu na Hebre laika daw kaba 12 kaji 14, masha yawng mayawng hte ngwipyaw lu hkra mung, chyoi pra ai hpe dep lu hkra mung, hkan tam nga mu. Chyoi pra ai n rawng yang gaw, kadai mung Madu hpe mu lu na n rai. Yet, Pru Mat Wa laika daw kaba 11 kaji 18 gaw mu tsun ai, anhte a hkumhkrang hpe jasan seng, jasan seng, san seng na lam hpe Mawshe hpe e Karai Kasang shi nan amying, Karai Kasang shi nan ahkang kaba jaw ai lam hpe mu ai, anhte a hkumhkrang myit masin mahkra hpe jasan seng let sak hkrung na matu, anhte shani shagu na sak hkrung lam, ndai hpe hti wa yang e ngai hku na mung grai myit hta kamsha ai ndai mungga hpe hti wa ai loi. Hpa majaw nga, shani shagu anhte bungli galaw ai hkying ten, shani shagu anhte kanawn mazum taw nga ai ni gaw, mungkan masha ni hte hkrai rai taw nga, rai yang anhte tsun shaga ai ga wa grai, ndai shani shagu bungli hta wa e, n kamsham ai ni hte kanawn mazum taw ai, dai ni hpe anhte kup lu na wa grai yak taw nga ai hkying ten zawn nga kamsha ai. Rai nga, anhte gaw, Karai Kasang gaw, san seng ai nga hte maren, anhte n san seng ai, anhte yin la ai ga hta ma anhte tsun ai e. Dai ginja lasha ni hpe mung anhte n tsun na saga ai nga ting, anhte yawng mung rai sa shinga saga ai nga na mung tsun ai e. Rai timung, dai ni tatut kawp ai gaw jai lang na grai yak wa lam hpe mu ai, dai re majaw, anhte sak hkrun lam hta e, lawm lawng gaw pandung n du ai sha, lam lapran gaw, lam lapran gaw myit daw mat ai, hten mat ai lam ni grai nga lam hpe mu mada hkam sha lu hku re. Dai re majaw, Karai Kasang gaw dai ni, dai san seng ai lam hta e, galoi mung pyaw na matu, dai hpe e, myit mada na matu, dai hpe galaw na matu shi ra sharawng ai lam hpe mu ai. Dai re majaw, Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang lakawn ai Karai Kasang gaw, dai ni anhte hpe mung lakawn taw nga ai Karai Kasang rai nga ai. Dai ni anhte hpe mung jaw lu jaw sha taw ai Karai Kasang, shanhte hpe ndai Hpung laika daw kaba 9 kaw yu dat yu shaloi, kaji 15 kaw yu shaloi, sumwi hte kup da ya ai nga tsun ai, sumwi, shani jan ja ai hkying ten, sumwi hte kup ai. Sumwi ngu ai, jan gade ja taw timung, anhte bawlung kasup ai loi wa e, sumwi wa wa shingkup wa dat yang, jan n ja mat e, jan n ja mat yang, anhte kasup tim nau n ba e. Rau, Karai Kasang gaw dai shi amyu sha ni hpe lakawn ai shaloi, sumwi, shani jan ja ahkying ten sumwi hte lakawn ai nga tsun ai. Sha mayu ahkying ten hta, ndai mana muk ngu e, ma ngu n chye, masha sen 60 daram re e, rai timung, lamu kaw na marang htu jahkrat ai Karai Kasang, mauhpa Karai Kasang e, ma ngu n chye. Dai zawn, dai Karai Kasang wa, dai ni mung n galai shai taw nga Karai Kasang rai nga, dai ni mung anhte hpe yu lahku taw ai Karai Kasang rai nga, anhte hpe dai ni, yak hkak ai lapran kaning re, yak hkak ai n nga sai n re, anhte nga taw nga ai lapran kaw na Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu, Karai Kasang anhte hpe lang hte lang tsun da lam hpe mu lu ai. Yang 36 lang na shakawn hta mung bai yu shaloi, sumwi dai zawn e anhte hpe ga sadi hte Karai Kasang anhte hpe woi lakawn ai nga tsun ai, daw 6 hte daw 9 kaw bai yu shaloi, asak hka hpawk ngu gaw, nang kaw sha nga ai, nga i, hka hpawk lu ai, ndai Yawhan laika daw kaba 7 kaji 38 kaw bai yu shaloi gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, lu ai hka hpawk, ngai dai kaji mi naw hti mayu ai, dai Yawhan laika daw kaba 7, dai gaw loi kau na n-gun lu ai, Karai Kasang hpe kam ai wa a asak hkrun lam, Karai Kasang hpe kam ai wa a asak hkrun lam hta e, Karai Kasang gaw lu ai hka hpawk, hka hpawk hte shabung tawn da, hka hpawk ngu gaw, hka hpawk ngu gaw, galoi htawk magang, lui magang, nang sha ba mat na e, galoi tsim ngu n nga, galoi mung lui pru taw ai, rai nga, grai, rai na, katsi mung grai katsi ai e, grai ba taw ai hkying ten, grai hpang gara taw ai hkying ten, grai masha kraw lawang masin salum hpe simsa ai shangun ai rai nga ai. Dai rai majaw, Karai Kasang dai hte shabung da ai, ngai hpe kamsham ai wa dai lu ai hka hpawk zawn rai na ra ai, nga tsun ai. Dai kaji 37 hta, Yawhan laika daw kaba 7 kaji 38 hta e, ngai hpe kamsham ai wa gaw, ngai hpe kamsham ai wa gaw, Chyum laika hta tsun ai hte maren, dai wa a kraw lawang hta na da asak hkrung ai ntsin a hkanu lui pru nga na rin ai, ngu nna jahtau tsun wu ai. Kangwi ya tsun ai, jahtau di tsun ai, marawn di tsun ai lam hpe mu lu ai, Karai Yesu tsun ai. Ye, ngai hpe kamsham ai wa gaw, dai ni anhte kamsham ai ni a asak hkrun lam hta e, anhte masha wa hpe akyu jaw ai ni, anhte sara kaba hku na mung galoi mung tsun ai, anhte masha wa hpe akyu jaw ai, masha wa hpe karum ai, mungkan ting hpe karum ai Karai Kasang rai taw nga, anhte kamsham ai Karai Kasang, mungkan ting hpe jaw lu jaw sha taw Karai Kasang rai nga. Dai rai, shi hpe nawku ai hkying ten, shi gaw kaga hte kayau na wa n ra ai, shi hpe laksan nawku daw jau na, shi hpe madum sumpi hte shakawn na wa shi ra ai lam hpe mu lu ai. Shi hpe nawku daw jau ai lam hta e, galoi mung, san seng ai hte, san seng ai myit masin hte chyoi pra ai lata sharawt let akyu hpyi na na hpe shi ra ai, nga na Chyum laika gaw matsun ai. Dai rai majaw, Karai Kasang gaw dai zawn re hpe ra sharawng ai Karai Kasang re ai majaw, anhte ndai ni gaw, anhte n lu galaw ai n rai nga, anhte galaw yang mai byin ai, anhte a myit masin, anhte hkumhkrang mahkra hte Karai Kasang hpe tsawra dat galaw na matu, anhte mai galaw ai magam bungli rai nga ai. Karai Kasang gaw anhte hpe n dang ai bungli n jaw ai, nga na mung tsun ai. Nye a lit tsang ai, nga tsun ai. Nye a kandang hpai loi ai, nga tsun ai. Karai Kasang tsun ai, Yesu shi nan tsun ai rai nga. Rai majaw, anhte a asak hkrun lam hta e, Karai Kasang hpe anhte myit masin mahkra hte, anhte tsawra ai hte grau na asak hkrun lam hta e, anhte tatut hkan nang hkan sa daw jau ni rai ga ngu na mung, ngai hku na gun tsam jaw mayu hku re ai, ngai hku na ya, ngai mi ga shadawn hku na ngai tatut hku na mung ye, ngai mi madun mayu ai. Dai ni anhte masha shagu gaw ye rawt wa hte, anhte ngai myit ai lam ye, ngai byin mayu lam gaw, dai hku rai nga, rawt wa hte, Karai Kasang hpe shawng aten jaw na matu ngai gaw ra sharawng ai. Rai majaw ngai dai hku na, ndai gaw mu ga chyalu ai rai, anhte mu galaw mu galaw ngut na se, ye, chye ni mu yawng chye da chyalu re. Dai hpe ngai kalang mi bai, kalang mi bai shadum ai ga re, na wa yang masha gaw, ye, malap wa chye majaw, kalang mi bai shadum ai ga re, ndai hpe ngai gun ashe jaw mayu ai, ga shadawn jaw mayu hku re, ndai gaw ngai nta kaw hkai ai si rai nga ndai, ya, ndai gaw namsi hkyan chyut ti rai nga ai, katsing mu mai sha, shadu na mu mai sha, rai timung, ndai ngai ngu mayu gaw, ndai hpe ga shadawn la gaw, ndai gaw ye, akyu hpyi ai, ndai gaw Karai Kasang hpe Chyum laika hti ai, ngu sa yang, ndai langai mi gaw, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai, mahkawn shakawn ai, shawng, ndai masum hpe ngai tawn da. Rai di na she, ndai n-gu gaw, ye, n-gu gaw grai law ai, n-gu tum ni gaw grai law ai. Ndai gaw, anhte galaw ra lam ni gaw, ndai n-gu tum zawn law taw ai. Rai timung, nang galaw ra na lam gaw, ndai, ye, mahkawn shakawn ai, akyu hpyi ai, Chyum laika hti ai, ye, Karai Kasang hpe shawng, akyu shawng hpyi ai, akyu shawng hpyi, Chyum laika hti, mahkawn shakawn, dai hku, dai hku, ye, dai hku tan di ya le taw nga, dai hte masum kayin taw nga. Hpa mi galaw tim, ye, Karai Kasang hpe shawng akyu hpyi, Karai Kasang hpe shawng Chyum laika shawng hti, Karai Kasang, Chyum laika hti ngu, Karai Kasang anhte hpe ga shaga taw ai. Anhte hpe akyu hpyi, Karai Kasang hpe anhte shaga, ye. Mani ya, anhte shata chye, ye, chyinghka gawk taw nga, ye. Karai Kasang gaw anhte a myit masin chyinghka hpe agawk taw, shi shang sha mayu anhte a myit masin kata gaw. Anhte shara n jaw yang shi n shang ai. Karai Kasang hpe anhte shara jaw let, Karai Kasang hpe aten la let, ndai hpe galaw gaw, anhte a pandung ngu ai 137 lang na Shakawn Kungdawn gaw tsun ai. Yehowa hta sharawng awng ai wa, Yehowa hta shamyet shanat ai wa, Yehowa hpe shingbi shara shatai wa, Yeremi gaw ma tsun ai. Dai ni hku galaw wa gaw, jan gade ja rai timung, gade hpa rai timung, shi gaw hpa n tsang ra nga tsun ai. Ndai ngai ga shadawn hku na madun mayu ai, tatut madun mayu ai. Ya anhte ndai galaw ra ai bungli bungsi ni, dinghku kata hta anhte yawng gaw dinghku hte anhte ra lam, ra kaji, ra kaba i grai law taw, grai law taw, dai hpe shawng anhte galaw ai rai yang, dai hpe shawng ndai gaw anhte a bang kaw rai yang, dai hpe shawng anhte galaw kaw rai yang, ndai gaw i, ra kaji, ra kaba hpe shawng anhte myit ra ai, anhte sha mayu ai, anhte galaw mayu ai, anhte sa mayu ai hpe shawng, anhte shawng kaw da kaw rai yang, ndai Chyum laika hti ai, akyu hpyi ai, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai, Karai Kasang hte aten la ai hpe, anhte hpang e hte tawn ai rai yang, anhte ndai magap bai gap ai le gaw, anhte bai kalang ta hkam sa na nga le gaw, anhte n mai magap taw ndai, yak mat sai ye, anhte pandung n du ngu mayu, ngai na hkam sha, ngai na ngu mayu, dai hpe tsun mayu ga nga, pandung n du mat sai. N mai magap mat di, n mai hpai hkawm mat sai le ye. Dai rai majaw, ngai mi yet tsun ai hte maren sha, Karai Kasang hpe nawku ai, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai, Chyum laika hti ai, mahkawn shakawn ai, dai wa grai hkyak ai, Karai Kasang hpe madum sumpyi hte mahkawn shakawn ai. Ngai Israela myu sha ni a labau hta yu shaloi, Chyum laika wa yu shaloi, Elisha a prat hta, Elisha gaw tsun ai. Dai hpyen ni ma grai law taw ai, hpyen ni ma grai law taw ai rai timung, hpyen ni gaw si wa hkyen taw nga sai, hka n lu lu taw sai, sanit ya shanhte hkawm ai shaloi, Elisha gaw tsun ai ye, tayaw daw raw shawng dum shangun ai, dai hpang she shi Karai Kasang kaw na ga bai shaga, ngu mayu lachyum gaw, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai, Karai Kasang gaw shakawn kungdawn ging ai Karai Kasang, shakawn kungdawn hkungga hpe ra sharawng ai Karai Kasang re ai ngu hpe mung dai gaw mu lu ai. Dai shaloi, shinggyim masha galaw ra lam ni, shanhte kaduk ni, kadit ni galaw shangun ai. Dai shaloi shi tayaw shawng, tayaw hpe shawng dum shangun di shi Karai Kasang ga hpe bai tsun ai ngu lam hpe mu lu ai. Rai nme, ndai gaw mung, Karai Kasang hpe shakawn ai lam hta anhte hkai hkyak ai lam hpe mu lu ai. Dawi hkawhkam hte Hizki hkawhkam mung, madum sumpyi hpan sanit galaw let Karai Kasang hpe shakawn na matu masha mung, laksan 450 ram shi gaw san da let Karai Kasang hpe shakawn ai lam hpe mu lu ai. Karai Kasang hpe, ye, dai hku rai na, n-gun mi alu rai na, ye, aten jaw na, laksan nan san dan da ai lam hpe mu ai. Rai nme, ndai hpe wa ye yu dat yu shaloi, dai gaw, ye, ndai shawng Karai Kasang hpe nawku chyeju shakawn ai, Chyum laika hti ai, akyu hpyi ai lam ni hpe shawng galaw ngu nna, ndai waiya wisa ngu anhte ra lam ni hpe e galaw wa shaloi gaw, anhte du mayu ai pandung hta e, anhte du mayu ai shara, anhte Karai Kasang lajang tawn da ai shara, ndai wa htep rai mat sai ye, ndai wa, Karai Kasang hpe nawku daw jau lam, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai lam, Karai Kasang hpe mahkawn shakawn ai lam, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang hte aten la ai lam hpe nambat langai galaw shaloi, anhte a ra